Jaga o kisa manglai tongo, dukan soksajagwi tongo rok hwnwi. Tini chwng press conference bo khai paikha, tei bubagra abo bo nono warning rwkha, je kunu borok Tipra Mothani wngwi hwnwi je obo hai khe violence khai tongnai rok, dukan rok soksai tongnai rok, nok rok thangwi lathi rwi tongnai rok, bono koyo. Tei bubagra thangkhe press conference khai phuru sakha je abo hai jodi no khai tongnai, a borok no hwnkha khe chwng warning rwo, norok abo hai ta khai di, tei jodi no abo hai khai tongkha khe norok police je ain tongmani abo hai khe action hwnkha khe norokno Tipra Motha abo norokno chuba glak, a bubagra norokno chuba glak. Obo norokno sana muchungo. Tabuk je live nai tongnai takhuk tai bukhurok, norok Simna tai yango je kunu jaga o Bisramganj, hwnkhe nini kwbangma jaga mannai tai Jirania abo hai digi chwng khwnangwi tongo, norokno koyo o chini chongmari jiti masa chwng thansa, o chongmari jiti masa chwng tangwi love and peace no message chwng rohorwi se chwng omo chwng chini omo khlai wngo. Aboni bagwino je chini puilani simi tabuk jora chongmari khai phaimani aborok norok mwkhang ta somrwdi, abono ulta taisa kwplai khai hamjagwi chini dopharokno norok tisadi. Je borok sok saknai bo Tiprasa, je khlainai bo Tiprasa. Hwnkhe nwng Tiprasa no hamjakma tamo khlai kha. Tabuk IPFT khai tongo ani Tiprasa. Chwng borokno ma hamjaknai. CPM khaiwi obo hai khe khai tongnai, khlaijaknai, obo bo ani Tiprasa. Congress hinwi khainai, obo bo ani Tiprasa. Jonojati hinwi khainai, abo bo ani Tiprasa. Aboni bagwino takhuk norokno ma koyo, norok please alert wngdi, please stop khaidi. Kwbangma digino hoite police sahor tongo chwngno, kisa norok control khaidi, yango situation hamya wngna rok nai tongo rok hwnwi, abono norokno koyo, jeta chini o je palace o hoite norokno sakla hor tongo, bubagra bariba bariba norokno sakha, puilani simi tabuk jora. Chini o kwplai wngmani borok rokni Tiprasa rokni hamjakmani bagwi se chwng tini kwplai wngo. Aboni bagwino o hamjakmano norok ta nasili rwdi borok rokno, je borok nasiliwi tongwi obo hai khlainai rokno norok ma hamjaknai. Logi logi norokno ma sao je jaga gothona wng tongo, o leader norok je kami amchai je leader, Tiprani je leader wng tongnai rok norokno bo request khaijago, norok thani je jaga o obo hai wngna nai tongkha kiba wngwi tongkha, hwnkhe norok borok thang stop ma khainai, stop khaiwi tini je chini core ideology, chini thansa, abono norok kwplai khai tongthokma ma tongnai. Ta kaisa koina muchungo je Tipra Motha bade je alada motha tongnai rok, norok kirijagwi kharwi jodi thangwi rok tongkha khai, kunu din norok ta kiridi, norok kaham khe tongdi, norok nogono tongdi, nogono thudi, agini je life cholima hai kheno cholidi, norokno kebo kunu khaiglak, jodi norokno Tipra Motha nungwi kebo khlai tongkha khai, immediately chwngno janokdi, chwng abono chwng action nanai. Tei bubagra srai srai khe sakha, action namani bisingtwi belai kok khwnai hwnkha khe bono party ni phano expel khainani baidho mangnai hwnwi sakhlai rwkha. Oboni bagwi o kubui thansa, o hamjakmani peace and harmony hwnwi chwng je saklaimani, norok abono respect khai nokni principle, discipline no narwkdi. Aboni bagwino tini Tipra Motha nungwi chini joto takhuk, bukhuk tai lukurokno ma koyo, norok please, please, please stop khaidi. Chini o tini no hoite se chwng obo hai culture je Tripura wng tongmani, bulai toklai wng tongmani, nok soksalaio, dukan soksalaio, nok lathirlaio, hador khitalaio, wng tongmano chwng stop ma khainai. Abo chini laibuma swijak tu, Tipra Motha rok obo hai culture, obo hai tongmung, obo hai tongmung sitra rokno borok tini no stop khaikha. Hwnwi khwnani je generation borok sai manthu. Aboni bagwino obo hai hamya sitra nasimung rokno chwng ninda khaio, abo hai norok samung tang tangwi tini obono ani koimung, oboni bagwi emergency live o phai nokno ma saka. Jaga jaga je live nai tongnai norok o khoborno, o koktwno pathuk baidi, je jaga pathumung pathi tongma jaga. Asa saino norokno haino hai appeal khaio, request khaio, norok obo hai samung sitra ta tangdi, kiba norok jodi no je samung sitra tangnani digi bui je thang tong, aborok nukhai norok stop ma khainai. Abo se Tipra Mothani dayitto. Tipra Motha jotono hamjago, jotono protection ma rwnai, jotono no chwng khakchangma hamjakma chwng ma tubunai. Aboni bagwi samung sitra tangnairokni bagwi Tipra Motha o jaga kwrwi, haino hai nokno ani koimung nokno kobogo, please, please norok stop khaidi. Tai je kunu tongkhe norok please thangwi police no inform khaidi. police bai cooperate khaidi, abo hai situation hamya ta khlai rwdi. Hwnkhe jodi nono kok mani je khlai tong hwnkhe bongni bumung sohorwi police o norok complain khai rwdi, je police aini mote nanai borok abo nathok. Aswk sawi no ang haino hai nokno tei koyo, belai khe hambai, tei jotono hor kaham, tei bubagra ayuk lok thu, thansa ayuk lok thu, thansa no hamjakmano twi chwng joto jaga piri mano twi khe norok sak sak jotono terma tongnai, tei norok ma chai tongnai, belai khe hambai.